Fi xalifat Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه, usan-as-d, cektan-as-d, nnan-as aksum atan ɣlay. فقال لهم عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أرخصوه أنتم. Srexsem, srexsem kenwi. فقالوا: كيف نرخصه وليس بأيدينا؟ Amek ara t-nesrexs nekni, u mačči deg ufus-nneɣ i yella? فقال لهم: أرخصوه بتركه واتركوه له. أرخصوه أنتم, ur tettaɣem ara, ǧǧem-t, ǧǧem-as i nuhni. Ǧǧem-as i nuhni. Tixer ad sen-ifsed, tixer ad sen-ittwaɣ. Tixer ad iqqim deg sṭuk-nsen, ad sen-ittwaɣ, wa ad xesren. أرخصوه أنتم. Bimeɛna, lɛebd yellan d akumirsu d ameqqran, wa ad isṭuki ay ssilɛa, wa ad sɛun cceɛb ttaqafa-yi yellan للأسف الشديد ur tt-nesɛi ara. Ur tt-nesɛi ara ttaqafa-yi. Li'annu i tt-ittessen meskin anagar d aẓawali. Walakin lukan amerkanti ad d-ikker waḥid uẓawali ad ṭṭfen afus deg ufus, ur ttaɣen ara, wellah ma yenza s 100 frank. Wellah ma ufan ara t-yaɣen. أرخصوه أنتم, srexsemt kenwi.